Asia, Falam ṭong ih caan hmannak. RVA, RVA Falam Service. Gospel Cathianghlim siarnak. Marka a tumpi 12, a fate 28 in 34 tiang. Cutawkah an thurelmi a thei vetu Daanthiam pakhat a rak um. Jesuh in Sadusi pawl ih thusuhnak kha a let thiam zet ti a theih tikah Jesuh hnenah a ra ih, "Khuimi thukham so a thupi bik?" tiah a ra sut. Jesuh in, "A thupi bikmi thukham cu, Maw Israel mi pawl, ngai uh. Bawipa kan Pathian lawng hi Bawipa a si. Bawipa nan Pathian cu nan thinlung zaten, nan nunnak zaten, nan ruahnak zaten le nan thazaang zate thawn nan duhdaw pei, ti hi a si. Cun a pahnihnak ih a thupimi thukham cu, na innhnen kha nangmah na duhdawt awk vekin na duhdaw pei, ti hi a si. Hi thukham pahnih hnakih a thupi sawnmi thukham a um nawn lo," tiah a ti. Daanthiam pa cun Jesuh hnenah, "Sayapa, na timi cu a ṭha ngaingai. Na sim bangtuk in Bawipa lawng hi Pathian a si ih Pathian dang an um nawn lo ti cu a dik ngaingaimi a si. Curuangah milai in Pathian cu a thinlung zaten, a ruahnak zate le a cahnak zate thawn a duhdaw pei ih amah ih pum a duhdawt vekin a innhnen cu a duhdaw ve pei. Hi thukham pahnih thlun cu mei-ur thawinak le thawinak dangdang pawl pek hnakin a thupi sawn a si," tiah a ti. Jesuh in a thulehmi cu a fel zet a si ti kha a hmu ih a hnenah, "Nangmah cu Pathian uknak thawn na hlat aw lo," tiah a ti. Cuih hnuah cun Jesuh cu zohman in thu an sut ngam nawn lo. Kristu Bawipa Thuthangṭha a si. Pathian duhdawtnak thukin a sang hlei e, kannih misual hrang ziangkim tuar huamtu cu. Miṭha ai ahcun tuar ngam um thei ngai e, hmanseh Jesuh cu misual hrang nun a liam. Nun kan neih theinak dingin a thi, van in co thei dingin van a suahsan, milian kan si theinak dingah zonzai a tuar. Kan damnak dingin vuak le hmuhsuam tuar in kan hrang tuar hi leiba si lo, duhdawt zaangfah ruang a si. Kan piantir in maw ṭhatnak ziang nei lomi sual man thihnak cu kannih covo a si. Hmanseh Pathian duhdawt le zaangfahnak cu kan sualnak ai thukin a sang sawn si. Nun kan neih theinak dingin a thi, van in co thei dingin van a suahsan, milian kan si theinak dingah zonzai a tuar. Kan damnak dingin ṭhat lo lai a nei lo. Kan hrang ṭhatnak ding ziangkim in tuahsak ih Pathian duhdawtnak kannih a nei ve lo. Nun kan neih theinak dingin a thi, van in co thei ding in van a suahsan. Milian kan si theinak dingah zonzai a tuar. Kan damnak dingin vuak le hmuhsuam tuar ih kan hrang tuar hi leiba si lo, duhdawt zaangfah ruang a si. Atu ahcun Pathian Thuthangṭha ngainak caan a si. RVA Falam Chin Service in thlarau rawl a ei ringringtu Bawi Khrih ah duhdawt zetmi nu le pa u le nau pawl, nan zate parah Bawipa ih pekmi hnangamnak le remdaihnak um hram seh, tiah nan zate hrangah thlaza campha in cibai ka run lo buk hai. Tuni kan siar dingmi Baibal pawl cu Markus bung 12 cang 28 ihsin 34 tiang pawl an si pei. Tuni kan ruahkhawm tlang dingmi cu Pathian ih zaangfahnak lamzin dik tiah a si pei. Tuni kan siarmi Baibal a voikhatnak kha siar sal uh si. Maw Israel mi pawl, Bawipa nan Pathian hnenah kir sal uh. Nan sualnak ruangah nan bah zo ih nan tlu zo. Bawipa hnenah kir sal uhla hitin thlacam uh. Kan sualnak hmuahhmuah in ngaidam hram aw. Kan thlacamnak in sang hram awla kan lo kam ciami vekin kan lo thangṭhat ding. Assyria cun in run thei dah lo ding. Kan rangleng pawl cu in hum thei fawn lo ding. Kan kut ih tuahmi kan milem pawl hnenah, "Nang cu kan khuazing na si," tiah kan ti nawn lo ding. Maw Bawipa, bawmtu dang nei lo pawl hnenah zaangfahnak pek ṭheutu na si, tiah ti uh. Cutikah Bawipa in hitin a ti, "Ka minung pawl ih hlawhhlannak le vakvainak pawl cu ka dam ding. Ka thinlung ngaingai in ka duhdawt hai ding. Ka thinhengnak cu an hnen ihsin ka pialter zo. Israel mi hrangah ramcar ih ruahti bangtuk ka si ding. Lili pangpar bangin an par ding. Lebanon thingkung bangin hnget zetin an kho ding. A hnge a thar in a cerh ding ih olive thing vekin an mawi ding. Lebanon ih sidar bangin an rim a thaw ding. Keimah ih thladem thuai ah an um sal ding. Hmuan ah thlaikho an cing ding ih sabit hmuan ih sabitti bangin an rah ding. Lebanon sabitti bangin an hmin a thang ding. Israel mi pawl cu milem thawn pehtlaihnak an nei nawn lo ding. An thlacamnak cu ka theisak ding ih ka kilkhawi ringring hai ding. A hnah a hring ringringmi thingkungpi bangin an si ding. Ka thladem thuai ah ka re ding ih keimah cu an thluasuahnak hrampi ka si ding, tiah a ti. Mifim hmuahhmuah in hitawk ih nganmi hi thei hai sehla theihthiamnak nei in an thinlung in cing ṭha hai seh. Bawipa ih lamzin cu a dik ih miding pawl cu cumi lamzin an thlun. Asinain a cuih lamzin ih a zawh lo ruangah misual pawl cu an bah ih an tlu, tiah a si. U le nau pawl, profet Hosea thuanthu kan zoh tikah Pathian ih zaangfah zawnruahnak, duhdawtnak le ngaidamnak pawl kan hmu thei, kan tep thei a si. Cun Pathian tla in minung bangin a tuarnak pawl kha in sim, in zinphuih hai a si. Pathian in profet Hosea cu hlawhhlang Gomer timi nu kha a ṭhit ih faate an nei. A fapa upa bik cu Jezreel tiah an sakter. Cule fanute an nei ih a hmin cu Lo-ruhamah tiah Bawipa in a sakter. Lo-ruhamah timi cu Bawipa in Israel miphun pawl kha a lainat nawn lo ding ih a ngaidam nawn lo ding, tiah a si. Cule fapa a nei lala ih Lo-ammi tiah a hmin a sakter. Lo-ammi timi cu Israel mi pawl cu Bawipa ih minung an si nawn lo ding ih Bawipa khal an Pathian a si nawn lo, tiah a sullam a nei a si. Hosi ih nupi Gomer cu faate a nei nain hlawhhlang hnaṭuan cu a bang cuang lo. Cuhleiah a fale pawl tla hlawhhlang ṭuan ve dingah a hruai ding, tiah Hosi bung 1 cang 2 ah kan hmu thei a si. Cumi cu Pathian le Israel mi pawl hi nupi le pasal vek ih an ṭhit awmi a si. Pathian lam in cun rel ding um loin titsa a nei ringring ko nain Israel mipi lam pawl sawn in cun titsa an nei lo, an nei khalle rei an awh lo a si. Moses in Pathian ih thupeknak pawl kan thlun ding a si, tiah an ti nain Moses in tla raithawinak tuufa thisen cu mipi lamah siseh, Pathian aiawhtu biakṭheng lamah siseh, a theh hai a si. Asinain rei lo te ah Moses le Joshua te cu Sinai tlang parah an hung kai ih Pathian thawn an biak aw reronak ah ni 40 le zan 40 an rei. Tlang tangah cun Aaron ih homi Israel mi pawl cu an uire lala. Aaron rengreng in Israel mipi pawl in Pathian an tlansannak parah a kham thei lo. Pathian le Moses in an parah an thinheng ngaingai. Sihmansehla Moses in ni 40 le zan 40 ti le rawl ul in a bok in thla cam tikah mi zaangfah thei ringringtu Bawipa in an sualnak pawl cu a ngaidam a si. Cun a ngaidam ruangah Bawipa in Moses cu tlang parah a hung kaiter sal. Cutawkah Pathian in Moses hnenah thukham 10 a pek sal. Moses in tuṭum ah cu a ngan a si. A hlanta cu amah Pathian rori in a rak ngan. Cumi cu Moses in a thinhengnak a sup thei lo ruangah a kuai ṭheh a si. Asinain a thinhengnak cu a duhdawtnak le a zaangfahnak in a neh sal a si. Profet Hosi thuanthu ah hin sersiamtu Pathian in ziangtlukin so a sersiammi milai pawl parah duhdawtnak a nei ti kha kan tep thei a si. Ziangtlukin kan ṭha lo, ziangtlukin kan fel lo, ziangtlukin kan sual tuk hmansehla Pathian ih zaangfahnak cu a mak sawn a si. Pathian ih zaangfahnak cu kan sualnak hnakin a tam sawn, a tum sawn a si. Cun Rom bung 2 cang 4 ah tla, Pathian ih zaangfahnak cu nanmah tu hi sual sirnak ah a lo hruaitu a si, tiah Paul nih in zirh a si. Tuni kan siarmi Baibal a voikhatnak ah tla, Pathian hnenah, Bawipa nan Pathian hnenah kir sal uhla, nan sualnak ruangah nan bah zo ih nan tlu zo, tiah sual sirnak thinlung thawn kir sal dingah in sawm a si. Sual sir lungkuainak taktak thawn Pathian hnenah kan kir sal tikah Pathian in, "Ka fapa, ka fanu," tiah lungawi zetin in hmuak sal, in letkhan sal ringring a si. Cuhleiah tuini kan siarmi Baibal a voikhatnak ah Pathian in, "In letkhan lawng a si lo ih thluasuah tla in run pek lai a si," tiah kha kan hmu. Hosi bung 14 cang 4 le 8 ah hin, cutikah Bawipa in hitin a ti, "Ka minung pawl hi an hlawhhlannak le an vakvainak ka damter ding. Ka thinlung ngaingai in ka duhdawt hai ding. Ka thinhengnak cu an hnen ihsin ka pialsan zo. Cun an thlacamnak cu ka theisak ding ih ka kilkhawi ringring hai ding. A hnah a hring ringringmi thingkungpi bangin an si ding. Ka thlatdem thuai ah ka re ding ih keimah cu an thluasuahnak hrampi ka si ding," tiah Bawipa in thluasuahnak in pek ding zia thu in kamnak hi a si. Cutlukin a ṭhami Pathian, cutlukin in duhdawttu Bawipa, cutlukin in zaangfah ringringtu Bawipa ih lamzin thianghlim cu ka thlun lo ding maw si? A thupekmi pawl ziang siar loin kan um nawn lo pei. Bawipa in a dikmi lamzin cu thlun dingah in pek zo. Bawipa in, "Keimah cu thudik le lamzin le nunnak ka si, in ti a si lo maw? Tuni kan siarmi Baibal ihsin Bawipa ih lamzin cu a dik ih miding pawl cu cumi lamzin an thlun. Asinain cuih lamzin an zawh lo ruangah misual pawl cu an bah ih an tlu a si, tiah Hosea bung 14 cang 9 ah in sim. Bawipa ih lamzin kan zawh ahcun miding kan cang ding ih Bawipa ih lamzin kan pialsan ahcun misual le a bahmi kan cang ding a si. Nan zatein Bawipa in thluasuah lo pe hram seh. Bawipa in lo umpi hram seh. Humhimnak lo pe ringring hram seh. Hnangamnak le ṭhansonak le remdaihnak lo pe hram seh. Amen. Ram le hnam duhdawttu kan pipu pawl, siar cawk loin mual in liam san hman seh. An ro sunglawi nunphung le an ka mawi te tla cu cem ni a nei lo, atu ih kan san tiangin. San thar vangah nunphung hi dang hman seh. Rel lo ding hnam nun cawitu kan an ka. Lo ral kan siang lo kan nun. Mawi le duhdim relnak hi kumkhua tlai tluan kan sunparnak dingah. Kum ni le thla caan hi liam sin hman seh. A dang cuang lo khua nui ruat an ka cu. Kan cung tlunah par suangin zalam sialtu si hram seh. Ram le hnam fimthiam karzai sinnak dingah. San thar vangah nunphung hi dang hman seh. Rel lo ding hnam nun cawitu kan an ka. Lo ral kan siang lo kan nun. Mawi le duhdim relnak hi kumkhua tlai tluan kan sunparnak dingah. Tum hlah law mi hlawn sang an ka rel cu. Sun siang lo ten kan suahsem pi te hi. A sunglawi mi kan hrang khua, nui thluasuah malsawm siarin, lungrual lawn simrel phuannak si hram seh. San thar vangah nunphung hi dang hman seh. Rel lo ding hnam nun cawitu kan an ka. Lo ral kan siang lo kan nun. Mawi le tlai thawn kan sunparnak dingah, kumkhua tlai thawn kan sunparnak dingah, kumkhua tlai thawn kan sunparnak dingah. Tuiṭum ahcun kan zum timi zumnak thu run simnak ka nei ding. Ziang ruangah zumnak cu mimal tuahnak a si ih pawlpi tuahnak khal a si kan ti thei? Zumnak cu Pathian hnenih mimal ih lehrulhmi a si le mimal zumnak a si. Asinain cuih mimal zumnak cu pawlpi ih zumnak khal a si thotho. Ziang ruangah tile pawlpi in cuih mimal zumnak cu kan zum tiah a phuan ruangah a si. Pawlpi in Thiang Thlarau ih zaangfahnak laksawng thawn zumtu pawl ih zumnak a cawm a si. Curuangah pawlpi cu nu le zirhtu a si. Zokhal in pawlpi cu nu vekin a nei lo a si ahcun Pathian khal pa vekin a nei thei lo a si, tiah mithianghlim Cyprian in a sim. Ziang ruangah pawlpi ih zumnak thlacamnak pawl an thupi? Pawlpi ih thlacamnak pawl cu an thupi zet. Ziang ruangah tile cumi pawlpi ih thlacamnak pawl ruangin zumnak thudik cu awkam in mi hnenah kan sim, kan rel, kan phuang suak thei a si. Ziang ruangah pawlpi ih zumnak cu pakhat a si tiin kan ti thei? Pawlpi cu ṭong dang, nunphung dang tivek a neitu miphun dangdang thawn khat ṭheh hmansehla, Jesuh hnenih a ngahmi le dungthluntu pawl ih thuzirhmi pehzomnak ihsin zumnak pakhat cu awkhat tein a phuang a si. Pawlpi in Pathian pakhat, Pa, Fapa le Thiang Thlarau a zum ih rundamnak lamzin cu mi zakip hnenah a phuang. Curuangah thinkhat lungkhat tein Pathian ih ṭongkam sungih a ummi thuhla pawl cu cangannak in siseh, sim le zirhnak in siseh, Pathian ih Thuthang ṭha a si, tiah pawlpi a simmi kan zum a si. Jesuh ka ngei, a ka dawtnak hi ka caah zingfate a ṭhum chin e. Jesuh nakin vawlei ah dawtu an um lo. Ka nun ah thil khawh a si lo dawtnak. Mi nih zei rel lo mi lungman sungah na ser bangin ka phu tawk lo tiang in ka nunnak cawisangtu hawi ṭha na si. caah za, midang caah thil hmete si ko hmanseh, kei ka caah cun nun pek tiang hmanh in rulh khawh phun a si lo.